Ka vini vi ŋɔ yaɣi bilichin. Naawuni gum ma ka chɛ vi ŋ-ŋɔ. A ba, ti ni mo m-be saɣi narigu ka Abia mali ti kuuni bilichinsima, ka n ti diri vi ŋ-ŋɔ tatabo. Di tu ni n lɛbi nyabigi ti lu kom. A fulo, n ku lan be dunia. Nandee so. Ŋuni m-bɔŋɔ? DJ Mike. Bani m-mali? DJ Mike. Ɛɛh, n guum lan fabilira. Man ya kaya, wula ka kpɛmiya bee ka kpe busaa? Gai. Zaŋ suɣulo, boli muɣisi. Di gai, di bɔhiri ma la. Boli muɣisi. N dila vi shɛli n yaannim ni na ʒini. Ka a be Dagbaŋ ka di vi. Gai. Ka bilichin nyaai o. To muɣisigu maa ni nyɛ shɛli bala. Ni ka bilichin nyaai o. Bilichin kaɣinli. Ka wula ka a yɛn ti vi? Nyama, di mani chaŋ di kuli nyɛ paɣasaribili mahili ŋɔ na ni n-ti baligi n-kpaɣi o. Ka daa baligiya. Ka yi yaha ni A bi baligi. m bi paai binshɛɣu. Ka ya. Paɣasaribili ŋɔ diɛmma ka ti yiɣi luŋ garo zuɣu. Ka ya. Garo din wari warigu. Wai. Ka o yɛli ni di be ka ti labimina kuɣu zuɣu. Ti ni labina kuɣu zuɣu, kuɣu din wari. Wa, wa, wa. Ka o yɛli ni ti ʒinimi di santa teebuli ŋɔ zuɣu n-niŋ pingaasi. Pingaasi? Eeh, pingaasi. Wula kɔntrata n-nyɛ o? Ni style palli n-na nyɛli ka di kpɛna indasitiri maa ni. Ka ya. Tom gba baŋ bɛ ni ku bala. Ka daa bi baŋ. Ka santa teebuli ŋɔg. Ka ya, ka ya. Ashee duu maa binyɛhiri maa zaa kpimi ʒiya ka di na bi paai chira ayi ni ku dali. Yaha dali. Ai, ka yi ŋmani gbaai maa n-daa ku nyɛli. Ka ya. Di zuɣu ka ti yɛliya ni yi di ŋmari gbaari niriba palli zuɣu dari binyɛra, a yi ŋmari gbaari niriba palli zuɣu dari binyɛra, a ti ni da neen kura. Kadama J Home Fence nyɛla ban maandi wardrobe nima, cupboard nima, center table, TV stand, modern doors, modern bed ni zaamani gɔri suma ka naan che kitchen cabinet nima ni conference table nima. A yi mi a yili ka bɔŋɔ ni bukaata niŋ di puuni interior mabia, shee a nya J Home Furniture. Ai ma chɛla bɛ a yuli maa maas bee o Mice. o mice to chɛli ka zaŋ ma tahi bɛn be luɣ shɛli polo yaɣa bi be. Bɛ yɛn be guma ni, a yi kpuɣi ambariya mini nyaanshɛɣu so shɛli din kpɛri guma ni la, Naam. a yi kpuɣi a nyaanshɛɣu biriji la Naam. n-kali Speedon Dam n-yi ka a lihi a nudirigu zuɣu, a ni nya bɛ showroom maa. Tom. Ka a che showroom ka tirisi tooni biɛla ban ka a yɛn paai ka naan paai Gap Energy n-yɛrila guma ni filling station palli la. Lala. Ɛɛh, lan nyɛ ban mali annex ka di be fo Snit Flat yaɣili la. Banima fo Fo Snit fo Flat. fo fo Ɛɛh, ti polo ni ŋɔ. shɛli la, bɛ bi Snit Flat Tom ka bɔ. bala daɣisili taba, Tom. bɛ annex maa Ti m-bala. chama. Nimaani ka a nya Ashuro maŋa maa dama. A yi bɔri ba tanga mi zuɣu, a ni tooi gahi nuu boli ba 054 054 1694 bee ka a boli 055 1618 619. Chama, ti chama, chɛ ka ti chaŋ. A yɛli ni yaɣibu zaɣ karili maa bee? Gumani. To ti cham nimaani. Nimaani ka a bɔra. Zaŋ ma tahi ni. Ka ti paai ma. Tom bɔ. Master maa n-bɔŋɔ. Master maa bɔŋɔ. Ŋuni n-ku bɔŋɔ. A chɛba a kpari ʒili pam din maani maa n-sarisi. Ŋuni n-ku bala maa. N so zaɣ bili ŋɔ. Hɔi. Allahu akbar. Marhabi, marhabi, marhabi. Aba. De Master ka yɛtɔɣa waɣila n-nyɛli de m bɔrila garo ni kuɣusi n duu binshɛɣu kam wurim zaa de ni di nɛma ni kpɛri luɣ shɛŋa wardrobe a gba bɛ o ni santa teebuli. Yi paai kpe ŋɔ ŋuna yi paai la palinki paasheeni maa kpe ka bɛ booni Jehun Furnitures maa dunia yaangu zuɣu zaa ha sokam nyɛla ŋun mi ti yɛla. Ti ni ŋuna a ni ku mi a yili naagi a yɛn zaŋ a yili maa saafiinim na ti zaŋ ti ti ka ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka yili maa binshɛɣu kam zaa ha ka di niŋ dede zaŋ ti ka a zaŋ li sɔŋ ka ti mi gba zaa ha vaagi. Hal ti nɛma yirila yiŋɔ n-chani Ankara, ɛɛh Ankara yiŋa binshɛɣu shɛli bɛ ni booni mall la, ti nɛma nyɛla din be di puuni ka bɛ kɔhiri li. Ti ni ŋuna, a ni kana kpe gba ka je ni a puhi ka di mali, ti malila showroom ka ti yɛn ʒiya chaŋ nimaani ka a ti lihi m-pari piigi a ni bɔri shɛli ni ka ti niŋdi kpe. Ka ni yɛn be Tamale ka yɛn niŋ yi maŋa? Yɛli ŋuna Dagbaŋ ni niŋ bɛ maŋ. Dagbaŋ ni niŋ bɛ maŋ yuugi. Ashe alaha bela kpe. Alaha ku bela kpe. Ti mali matirɛsi nima, matirɛsi balli kam ka a bɔra, din kpɛm la, din bali nuɣba nuɣba la, di zaaha nyɛla din beni ka a ni ku bɔri di kam a nyɛla ŋun yɛn pari piigi. N malila guest house, wula n-ku nyɛli ka yi mɛli ka bɔri matirɛsi maa quantity kam ka yi bɔri li, ti nyɛla ban yɛn afford li zaŋ ti ya, lala ka ti niŋdi li kpe. Wai! Tamalinima yi biani, Dagbaŋnima, Ghananima, alaha bela kpe, suhudoo bela kpe. Alaha, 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 alaha bela kpe. Maisba, alaha bela kpe, suhudoo bela kpe.